relief massive bod ni wedi cyrraedd Tasmania o'r diwedd. Dwi'n meddwl bod gen nhw i gynnig. O, dwi'n weithred wan. Ond os gael i'n crash yn racer ni, dwi'n rhaid nhw. Na ni dda. Ow! Nes i'n dod yn agos i'r top 10. Nes i just crasio. So dwi eisiau gutted. Wythnos yma mae Ems draw yn Portugal i geisio cael y pwyntiau nath o fethu ei hennill yn Awstralia. Mi fydd angen 2 bwynt mwyn cystadlu yn rasys Cwpan y Byd. Cyn mynd i gerdded y trac, mae'r hogiau gyd yn dod at ei gilydd i ddangos eu hunain ar eu beics. Dwi'n cael top track a mae'n jyst golygfa mwy amazing yn oed yma. Dwi'n gwybod yn billtir oed dros Portugal i gyd, a mae'r awyr jyst mor las. A mae'r track un yn jyst yn fast ac yn flowy. Mae'n mor hwyl o reidio. So da ni'n mynd i gerdded lawr ond, dwi'n meddwl, edrych a few lines. Flat out and just go bop and kind of guarantee or something. Mae'n cool, cos mae hein i gyd i rasio yma blaen. A maen nhw'n gwybod sut mae track yn edrych, secret lines i gyd o bethau. So dwi'n cael bach o inside knowledge a dwi'n gorfod meddwl gymaint. Mae'n siŵr bod yna'n wrong lot adeg de. Na i'n goffa cerdded track. Just aros off brakes, few pedal strokes yn llefydd. Just fast, fast, fast. Mae'n bore practice bore yma, a dwi'n rili chmaen i reidio track yma. A hefyd yn smart bod mates i gyd drosodd adre yma heddiw. Gai reidio fy nhw fel a dwi'n ben yn hun yn reidio. Should be a good day. Mae dros 300 o feicwyr wedi dod i Gwfia, Portugal, mwyn cystadlu yng Nghwpan Maxis, gan gynnwys rhai o feicwyr gorau'r byd. Dwi'n meddwl mae track yn relatively simple, o jyst yn rili hwyl i reidio fo. Ond, diwedd dydd. Nes i ar crash ma, dwi'n rioed ar crash ma'n fawr yn mwy. Nes i hitio fatha'r carreg ma. Nes i hitio bit ma, nath y carreg yn stuck o blaen. Dod yn rhydd, a nath o pwysio back end fi allan. Nes i ar llawr a jyst mewn panic fatha'n... Wedyn nes i kind of dod allan o panic am o, dwi dal yn fyw, dwi dal yma. Fi o bach o head knock. Dwi'n iawn o, dwi'n meddwl. O hwnna'n lucky escape. Dwi'n teimlo'n dda, dwi'n teimlo fel bod nhw'n dwbl i gael 2 points yma. Dwi'n meddwl 14 a 15 yn gorau gael. Dwi'n teimlo'n go hyderus, gwn i weld.